Verse 14. I press on towards the goals to win the prize for which God has called me heavenwards in Christ Jesus. Verse 15. All of us then who are mature should take such a view of things, and on some point you think differently, that too God will make clear to you. Verse 16. Only let us live up to what we have already attained. That's when it is close. 14 verse 16. Verse 14. Ngigcinele entanjeni ukuze ndilizuse ibhaso laphezulu asifuzana uThixo ngoYesu Kristu. Verse 15. Sonke ke thina bafikeleleyo kulo mgangatho asibe nale njongo. Kambe ukuba bakho kuni abanembono ezizezinye uThixo uyakubatyhilela. Verse 16. Kodwa ke ukuziphatha kwethu makulungelane nalo mgangatho sesifikelele kuwo. Verse 17. Mawethu manyanani ekulinganiseni mna ndingumzekelo kuni. Ngoko ke baqaleni abo bahambo injenge yam. Verse 18. Njengoko ndasoloko ndinixelela ngoku nditsho ndisezinyembezini ukuba baninzi abazimilo zibenza babe ziintshaba zomnqamlezo kaKristu. Verse 19. Amen. Yekulo ndawo. Cela uthandaza ke babone ngenxa yelizwi lenkosi. Baba egameni likaJesu waseNazaretha Baba oyingcwele Thixo namandla useleke sithembe ngamandla sonke. Amen. Amen. Okay. Ukuthi press on ukuqhinela kwizinto zangaphambili. Ukuqhinela. Sinasokundikho le Bible ephethe. Ikhona yesixhosa le njengalapha kubabale bamkondile ufunda yona njengoba verse 14 16. Khona igama endilifunayo futhi. Ndiphuthuma uli ndiphuthuma ngokunqunela ukufumana ubizo lomvuzo waphezulu. Amen. So ela gama lithi I press on ukunqunela ufundo zangaphambili, ukuqhubeka kokungayeki. Ungahlala phansi ufunde ngoverse 16. Ngoko masithi ngoko singapho thina abagqibeleleyo sicinge oko kanjalo ukuba nicinge into uThixo wanityhilela nganeyo. Noko ke apho sifikelele khona masihambe ngamcamnye masicinge ntonye. Masihambe ngamcamnye sicinge ntonye. Amen. Hallelujah. Ithi asihambe ngamnye sicinge ntonye. Amen. So, njengoba singabazalwane, if we all agree that we will all press on, okanye if siyavumelana singabazalwane ukuba thina sizonxunyela kwizinto zangaphambili, if we agree that we will press on, masicingeni into enye, masithethe into enye, masenzeni into enye. Amen. Umuntu oyi-one owenza into kulula mahluleke. Umuntu oyi-one ozama eyedwa kulula into mahluleke. Amen. But izinto thina sebekhulile, okanye if yeliqonda ilizwi
okanye ithi yaziqonda umdala ngokudala usindisiwe. Subane phuma ecaleni wedwa ungahambisani nabanye abantu. If uyayibona lento i-right yethela kulo muntu masimxhaseni. If uyayibona le idea ivelayo ngoku ilungile masisapoteni. Amen. If ever siyayibona lento sifuna uyenza eyiyo masivakale izingqi zethu sonke. Amen. Ibhayibhile uNomozo I4 ayeneqhenqe ekhutshele ngaphandle engingqini ayehlala kuyo kwisitho okanye kwisixeko. Haleluya. Kodwa agqibe kwisidumbu esiyi-1 ntoba is either sifela apho or esisiyaya siyafela phambili. Haleluya. Kodwa ithi ibhayibhile athi nebe agqibe avumelane omabini uThixo watshintsha izingqi zawo yathi yaba ngathi ngabantu abaninzi ukwegqitha abantu abayi-4. Haleluya. Abantu abevayo bangathi kubo kuthukile umkhosi omninzi, but into yabangela uba abantu ibe ngathi bona ngabantu abaninzi ithi because bavumelana ze uThixo wangena kwesivumelano sabo wongezela izingqi zabo. Mzalwane, siphi izingqi zakho? Amen. Siyavakala izingqi zakho? Iyavakala intshumayelo yakho? Iyavakala into oyenzayo? Iyabonakala into oyenzayo? Iyabonakala into oyithethayo? Iyavakala na ifuthe lakho uba ngabe usekhona apha ecan'kwam? Amen. Kule nto ndisapota kuyo ucinga uba irayithi le nto ndiyenzayo siyavakala na izingqi zakho? Amen. IBhayibhile kwaba sebekhulile asicingeni intonye, asenzeni intonye. Haleluya. So if ever siyahlabela ahlabeleni sonke. If ever siyathandaza asithandazeni sonke. Yebo ndiyazi iBhayibhile ithi onendumiso bangahlala indumiso, onomthandaza athandaze, onengoma acule ingoma, but not ngohlobo lwe-confuse. Anawuthi icula ngabona ukuthandaza ngapha, xa thandaza awona iyacula ngapha. If ever siyacula asiculeni sonke. If ever kuthiwa ngothandaze asithandazeni sonke. If ever kuthiwa makwenza imisebenzi yezandla ngoku masiyenzeni sonke. Amen. Hallelujah. Let me apply kubantu abatheni abadala, abantu abatheni abakhulileyo, abantu abatheni abantu abalaziyo into ethethwa lilizwi likaThixo. Hallelujah. Amen. In the Bible, I press on towards the goals. Ngoba njengoba ndibiziwe njengomthixo ikhona iprice okanye into enizayifumana uma ngabe ndifika ezulwini. Ikhona imiqhele ebekela abangcwele, zikhona ihlalo ezibekela abasindisiweyo. Ngicela uxelela umhlawumbe ungayenza into eright apha emhlabeni but ungaqhutyelwa zandla. Ngicela uxelela ezulwini ikhona iprice oyibekelwayo. Ngicela uxelela noba ungathi press on okanye wena uwethu uzibona uqhinile kulo zaphambili but abantu abancedi, abantu abakusapoti. Ezulwini ukhona umvuzo otheni awusebenzelayo, and laa mvuzo ungowakho and awususwa mntu. Amen. That is why iBhayibhile noba sowunikela nikela apho khona kungazubakho nundu elizawuhla imali yakho, esinundu elizawuhla umbona wakho. Amen. Awuqhinele kwiinto zangaphambili namhlanje uyaya ufike kuvaliwe, nangomsuye ufike kuvaliwe, nangomsomi uyaphinda uyaya. Zikotheni qhinele kwiinto zaphambili. Awukhangela into zangemva, awukhangela ingxabano yakho yengo-2016 nobani, awukhangela ukulwa kwakho nomntu owabhubhayo, awukhangela ingxabano njengoxa ukhangela ingxabano yakugqibela. Ujonga umvulo wakho, ujonga uSunday. That means kukhona i-past tense, kukhona i-present tense ne-future. Amen. So ngolo mzuzu ukwi-present tense but ujonge phi? Kwi-future. Amen. I-past tense uhlukene nayo. If ever bekunomntu eningavaniyo wena ngomxolele noba yena akakuxoleli. Amen.
izinto ojongene nazo ngoku masingakuthathi zikubuyisele emva uthi yebe ndiyazi kudala njalo kakade. Hlukana nobomi benjalo. Press on. Hallelujah. Ifika kulento ifunayo qhubeka uyifune. Hallelujah. Ifika kunomthandazo awuthandazayo qhubeka uthandaze. Hallelujah. Ifika kunecango ofuna ungena kule office ofuna ungena kuyo uyanqonqoza kumnyango awude kuvule qhubeka unqonqoze. Hallelujah. Amen. Kathi hallelujah. Ifika kunendawo ofuna ungena kuyo awukabona tikiti lokuya qhubeka uzama itikiti. Hallelujah. Kunabantu bafika South Africa ababheke America bafuna i-passport. Hallelujah. Bafuna i-visa. Hallelujah. Bafuna imali. Hallelujah. Abantu abayenzi one day yonke into abayenzayo but they press on. Hallelujah. The reason why they end up flying to America, it is because they press on. Hallelujah. The reason why the door can get opened, it is because you keep on knocking. Hallelujah. The reason why the road could be opened, it is because you keep on walking. Hallelujah. India Israeli akwazi uhamba desert, it is because ayethi nobalele kodwa abanilele endleleni. Abantu yakho ndiyezwe lezithembiso. Amen. Amasira ayehamba indlela yawo akuphuphele endleleni bona awazanga imisi indlela yawo ngokuthi bangathanga phumane Egypt apha endleleni nizodibana nokunqana, nizodibana nokulamba, nizodibana nenyoka, nizodibana nokukhonza uThixo. Uthe sukane Egypt yale Kanani. Amen. Uhambe lapha luhambe le 3 days bangathatha 40 days 40 nights. Amen. Hallelujah. So xa uhamba it's not that usathana kazokufikela. Xa uqhubeka unqule kuze ngaphambili, unqule kuze ngaphambili, uqhubeka ufundisa ngaphambili. It's not that awuzufumana i-challenge endleleni. Xa uzifumene mayingakufikeli uzokubeke phansi. Carry on. Press on. Zikhona goals. Amen. Geleke nyanga, eleke nyanga, eva upeya. Unento ofuna ukuyithenga. Hallelujah. That is the goal. Eleke nyanga, eleke ubudget imali yakho. Une goals. Uba kanye imini uzenzele into ethile. Uthenga into ethile. Amen. And then kind of very press on very yeke. That means that goal ubuka uyisebenzela. So yekile. Amen. But if you are kubeka, uti press on. Mamela bazalwane, if ever into ozenza uzayenza ngoDecember, but ngoJanuary. Amen. Once kufika February, afuneka uyeke because ngoDecember. Once kufika June, afuneka uyeke because ngoDecember. Once kufika November, afuneka uyeka because ngoDecember. Amen. Lento idithini press on. Hallelujah. Noba umthandazo wakho wafumanise awuphendulekanga qhubeka uphinde uthandaze. Amen. Noba ude wazila wancama ukutya wathandaza wafumanise umthandazo wakho awuphendulekanga phinde uzile. Hallelujah. iBhayibheli kwakunomfo owayebizwa ngoThixo kuthiwa nguSamuel wabuza kuEli uba yinto oyibona phandle wathi ndibona uSamuel uva ilizwi kaThixo limkhwaza. Hallelujah. amane buza kuEli. Amen. liphinde limbize izwi kaThixo aphinde ukubuza kuEli. Hallelujah. Meaning ngathi njengoba weqhubeka manje ukubuza kuEli wayengayazi uba lezo ukuthini but waqhubeka wamane ukubuza until wathi uEli uzothi xa liphinde lathetha ilizwi kuwe uthi lapha Thixo wamthetha. Amen. Wena bazalwane, if ever ungakhapha ngento oyifunayo angeze uyifumane. If ever unganikezela naye izonikezela kuwe. Do not give up. Hallelujah. Do not surrender.
Hallelujah. Qhubeka ngexesha ubona ingathi kunzima. Hallelujah. Press on ngokubonayo ba engathi kukude. Hallelujah. Press on ngokubonayo ba ingathi abantu bathi ayikho lento yenzayo. Hallelujah. Press on ngokubonayo into ba ingathi kule ndawo kuye awamkelekanga. Hallelujah. Press on ngokubona ibingathi kuhlekiswa ngawe. Hallelujah. Press on ngokubona izolo ngangilunga, but press on ngokubona ibingathi ayizulunga. Hallelujah. Ngoba into engalungi emntwini ithi iBhayibhile okungathi kunzima ebantwini kuThixo kuyenzeka. Hallelujah. Xa ingathi ubani wehluleka nobani wehluleka nobani wehluleka ayithi le nto nawe uzohluleka wena. Press on. Hallelujah. Press on. Hallelujah. Qhubeka. Hallelujah. Nqunela kwinto zangaphambili. Hallelujah. If ever ubuso ekhombile indlela yoba mna nsindisiwe, noma kufika abantu abangasindiswanga bafuna uba nawe susindiswa, wena qhubeka sindiso. Hallelujah. If ever kufika ingxaki enobangela kumkhanyela uYesu ngokwenza kwakho. Hallelujah. Press on into Yesu inkosi. Hallelujah. If ever kufika abantu abangehla kunawe. Hallelujah. Abane experience yensindiso bafuna ukugqibela phansi. Press on. Hallelujah. Dasumela ngenyelanga that if ever noma ungafika umuntu owabangela ba mna mandisindise athi ayikho laa nto ndandikusumayeze yona, ndingathi ayikho for yena. Umna ndiyambona uThixo. Hallelujah. Ndine-goal ezulwini. Hallelujah. Ndine-price ezulwini. Hallelujah. Ndinomqhele ezulwini. Hallelujah. Ndinehlalo ezulwini. Hallelujah. Ndinomzimba ezulwini. Hallelujah. Ndinekhaya ezulwini. Hallelujah. Ndinobomi obungunaphakade. Hallelujah. What I must do on earth, I shall press on. Hallelujah. Zoqhubeka niziyeke. Hallelujah. Zoqhubeka soboma okay lo umsebenzi kaSathana. Hallelujah. But it does not make me to stand. Hallelujah. The works of the devil does not make me to stand. Hallelujah. The works of the enemy doesn't stop me. Hallelujah. We are unchangeable. Hallelujah. We are untouchable. Hallelujah. We are unwitchable. Hallelujah. There is no body that can hold us. Hallelujah. There is no wicked in devil camp. Hallelujah. That can stand in our way. Amen. Alithi dimona eniwe igunya loba limise intando kaThixo kuwe. Kafanele iBhayibhile if uThixo wolula isandla akomna nosithobo. If everything uyasithoba uwonke isandla akomna nosenyusa. Ngeliphi idimoni enamandla kodwa uThixo. Hallelujah. Thithi umthandazo mani ukuthi kawuthandazayo Thixo ayisalwele entsabeni sami ngoku but ndiphelekisa wena Yesu nethaba lami. Hallelujah. Urestele uhlale phansi. Amen. Uthi alibi idimoni elinothi wena undisikelele lizolo lixutha intsikelelo kodwa ninike nguwe. If ever likwazi ukuxutha ngoyithatha ngoba yeyami. Hallelujah. Uthi andiyikulo ndiza kuwe ngalo. Hallelujah. Uthi mna ndinamandla okufeyithana nale level yedimoni but ndinawo amandla oba ndiguqe ndize kuwe Yesu wena undilwele kumoya omdaka. Hallelujah. Because ngolo hlobo you are pressing on. Hallelujah. Funa abantu namhlanje about I press on. Hallelujah. Abantu bothi namhlanje ngiyaqhubeka. Hallelujah. Abantu bothi namhlanje andikhonzi nje but ndine goals. Hallelujah. Abantu bothi andisindiswanga nje but ndinenjongo. Hallelujah. Abantu bothi andikhonzela uba ndife ndingcwatywe kube khona umfundisi okhokela ibhoksi phambi komngcwabo wami but ndikhonzela into zaphezulu. Hallelujah. Ngelinye ilanga ndawuzuza isihlalo sami esisezulwini. Hallelujah. Angisanqula uba ndinqulela into yoba ngenye imini kuthiwe ndiworship. Hallelujah. But ndinqule into yoba ndisemhlabeni ze ndipractice noba ngabe sendifike sondophethe iworship. For ithi iBhayibhile ikerubini neserafina ziworship Thixo day and night. Zimbona ingcwele yonke imihla, zithi ungcwele yonke imihla, ziyacula, ziyaworshipa, ziyangqinelana, zithi uyabengezela, zithi ungcwele. Oma ngabe nesesifike ezulwini futhi sophinde sibe zi-worshipers. Hallelujah. Amen. Let us press on.
Masinqulele kuza phambili. Masilwele udame lobomi bethu. Masilwele even nomphefumulo wethu ungapheli ezihogweni. Masilwele even nabantwana bethu bangaphelelisi abalalweni. Let us press on. If umzamile izolo wade wambetha wafanele akulungi, suyeka because umncamile. Sulahla itawuli. Hallelujah. Sulahla itawuli ibe ngathi akuzulunga. Hallelujah. But press on, qhubeka. Ithi iBhayibheli kakushumayela uPawulos omnye umfana wayefikele ngozindwendwe endlini yakhe, wabe nommelwane wakhe oyithomi yakhe. Hallelujah. Wacaba yena akazukwazi ukondla okanye atyise indwendwe zakhe, kwenyenzela aye kummeza ongumhlobo wakhe. Wathi ummeza ube umhlobo wakhe akamvulele because yamafuyadinga uqhela ukuza kuye. But iBhayibheli wenza wanqonqoza ngozityiso okanye wathandaza ngozityiso. Hallelujah. Waqhubeka wanqonqoza. Mamela xa unqonqoza tshomi nyawo ungasuki emnyango ingathi vuli. Amen. Press on. Keep on knocking the door. Hallelujah. If abazali balapha enkonzweni ebeyekile ebhankini ningazuvule ngalapha. If thina singoyeka ukulisokha ibhilidi yenkonzo ayinokheka lana, but let us press on. If wena ungayeka ukudinga ukubona ndifuna umsebenzi awuzofumana. Hallelujah. But if uyaqhubeka uthi umna ndifuna i-degree yami uzayifumana. If uyaqhubeka uthi mna ngilwela i-promotion yami uzayifumana. If uyaqhubeka uthi mna benethana ngathi kuThixo andifuna kona, uthi Davide ngicela into enye kuwe Thixo yokuba ndihlakwe ndifuna yona. Hallelujah. Into uThixo ungayeki ufune yona, uhlale kuye ungasuswa yinto. Press on. Hallelujah. Press on. There is victory. Khona ingoma eyacula nguHlengiwe what I am in the race. Hallelujah. I must run and there are victories efana ndiziwinile. Hallelujah. If ever ngekhuleka mzalwane namhlanje kanti kungelanga uzogwetya ngalo, ingabe mayifumane iprice yakho ezulwini awezuyifumana. But if ungaqhubeka namhlanje uzame njengoba ithi iBhayibheli ezamani ukungena ngesanga lemxinwa, uzabe usazama njalo ude ufumane. If ever ubomi bakho kuThixo wena usazama, izulu zolifumana. Ngicela ukuxelela yonke into oyenzayo apha egameni likaYesu iye ifikele emlilweni icikidwe. Ijonga ubani lo uthi usindisiwe uzibize ngegama likaYesu, ingabe xa ifikela ngulona umlilo efika sesilingo uzakwazi na ukuma? Amen. Ubani ofumanise ba udlulile emlilweni emile eqhubeka enqulele ngapha komlilo enqulele kwizinto zangaphambili, ubani umvuzo ozuzayo. Amen. Ndiyacinga mna bonke abantu banenjongo ngento yonke abayenzayo, ngoba if ungenza into ongenanjongo ungena-results uba zinto ezawuphuma lenza ngcono yeke. But if njengoba uphangelayo nje kunento iphangelelayo kubeka uphangela. Amen. I remember nomambale kwenye igame apha isibuye ingadazoluyeka kamsebenzi. Amen. Wathi ikhona into ekuthiwa yinjongo. Umhlawumbe sobona izinto ezenzekileyo phaa, but umhlawumbe uthi kuselenjongo zahlala kanti kulapho khona nizofumana utshintshwa ndisuke indawo apho ndizokoneliseka khona. Amen. Just imagine if mhlawumbe ndiyekile ngeke le ndawo endiphangela kuyo ngoku, ndiyibanga baSunday Saturday ndibe khona. Amen. But because ndinakwazi unyamezela, that is because ndinakwazi ubeka. Amen. Because enye indawo ufumanise uba impatho imbi ngale kuthize lesimilo, impatho ayiyo ingathi ibangela ukhohlakale. Amen. But qhubeka suyeka, qhubeka, press on, uThixo ukujongile. Hallelujah. Qhubeka uthandaze, uThixo ukujongile.
qhubeka unyanzele umzimba wakho ngokubonayo uba ngumoya wodwa ovumayo umzimba uvumi but uqhubeke. Haleluya. uPaulos ubejongene noba ubutyebi buyakwazi ukuphela, ubejongene noba intuthiso, ukunyathelwa, uqulutya ngamatye, ezinto uzibona ziyimfungumfungu, but into ebalulekileyo kuye uqhubeka uhlale enkosini. Amen. Ungafunda amagama angekho kwalapha njengoba sifuna ku-14 uqale phezulu wena ungafundisa uPaulos uthe izinto ezi ziyimfungumfungu. Amen. Ngicela uxelela mazibe khona eziphazamisayo but sukuzibalela uba zinto enamandla okumisa wena ungaqhubeki. Amen. Zibale uzijonge sogqiba uzenze worthless. Subali idimoni ulenze lingathi lingehla kunawe nge-height. Suthatha uSathane umenze ngathi unamandla kunawe kunoYesu wakho. Suthatha izigulo usenze ngathi siso esinokubulala. Sukoyika umthakathi bengathi nguye olokhuma umphefumulo wakho. Sukoyika isifo ibe ngathi siso esinokwehlula ubomi bakho. Suthatha imeko uyenze ibe ngathi yiyo enamandla ukwegqitha wena, kuba wena usongo wakho ngokaYesu. And if imeko yakohlula awungeze uyifumane iprice yaphezulu, but xa ukwazi unyamezela namhlanje awumsuzozuza. Amen. If ever umama waGary ngexesha wayesenhlango ekhala lonyana wakhe wambeka phaya kube ngafuna ukumva xa ifayo, umama waGary bengasangaphinda nyeka kujonga umntanakhe ngoyefile umntanakhe. But iBhayibhile wathi nebakhala umntana, isikhalo somntana savakala ezulwini, uThixo wathumela ingelosi wathi waGary unani nangamanzi tyisa umntana. Amen. Noma usowunikezele but kawuphinde ukhangele usana lakho again uthi press on, phinde uqhubeke, ngoba ngiyabhiliva umama waGary wathi nebaphinda bangumntanakhe qhubeka nendlela yakhe, qhubeka nokholo lwakho, qhubeka nobomi bakho, funza kwiinto zaphambili, qhubeka jonga into zaphambili, qhubeka unekamva. Noba usoneminyaka ucinga no ndimdala ngoku, qhubeka suyeka. Kukho abantu bephila i-600 years. Amen. Kunotata othiwa nguSimoni owathi xa ethandazayo wathi mna andingeze ndife ndingambonanga uMesiya. One day and 3 days uYesu efika esengumntana wambamba uSimoni, wathi yamndulula ke ngokomkhonzi wakhe nothula xolo wamehlo am alibona usizo lakho. Wabe semdala seezo emveni koko wafanyanyana. Into yamnceda uba ade ambone uYesu wayethandaza umthandaza uba mna angaze ndithi ndingambonanga uYesu. Into iBhayibhile bakhona abantu abazode kude kubuye laa mini kaYesu bona bengazi. Amen. Into engabanceda is to press on. Yinto yoba bona baqhubeke bangayeki, balindele amhla ebethele ngawo noThixo. Ndicela uThixo akalibali idinga lakhe. uThixo into abethethile akaphinda ijike. Jonga apha kuAbraham wayethe ezonika abantwana abe ngankwekhwezi. uAbraham zangayilibala loo nto, waluhlala sekayilibele uAbraham akayilibali. Amen. Waqhubeka uAbraham walinda kuThixo, linda kuThixo. Amen. Siyeka sinikezele, press on. Hallelujah. Ngicela ukuxelela le mise ekhala le keyboard ekhala le meke ekhalayo zonke zino on and off. Amen. If enye yazo wayishintsha off ayinosebenza, but if we switch on iyasebenza. Amen. Ebomini bakho switch off but switch on. Hallelujah. Elagama elithi press because we switch. Amen. Elagama elithi press because we qhubeka nqunela funa qoqoza siyeka sudinwa sudikwa nyamezela bheka phambili. Hallelujah. Ngicela siphakamisa amazwi egameni likaYesu.
Yes, ndayazi bakhona abantu abatsala yiwe batsala emva. But namhlanje uthi imo yenzalo. Sifuna ubheka phambili ngegama kaYesu. Hallelujah. Cela ubone isandla sakho. I press on, I press on. I press on, I press on, I press on. I press on. Hallelujah. Ngicela ngiza ngaphambili ngalona umzuzu. Hallelujah. Hallelujah. Kathi amen. Amen. Andiyazi ke mzali ba into oyifuna empilweni yakho. Andiyazi ba into oyithandazelayo namhlanje. But ngicela ukuxelela imessage yakho qhubeka, press on. Amen. Andiyazi noba ibintoni le kuyithandazela izolo ebusuku. Amen. Umhlawumbe nabantwana abathandazelayo. Umhlawumbe nekhaya lakho olithandazelayo. Umhlawumbe nento wena epersonal ekujongene nawe oyithandazelayo. But unikeza amandla uqhubeke. Hallelujah. Usirayeli akathanga because abecinga Egypt acinga akanofika eKhanani. Uthe osebome Egypt for first bambalwa waqhubeka. Amen. Usirayeli uthe osebome bajiwa zinyoka bayalanga bayabhubha endleleni waqhubeka. Amen. Umhlawumbe nathi siyaqhubeka but yabona abantu bengize nabo apha abasekho ngokubamkile. Amen. But wena qhubeka. Usirayeli akaphumanga eEgypt ephelele wayofika eKhanani ephelele. Baqhubekile baphunguleka. Kodwa kusala bade bathini? Bade bafike ezweni ezithembiso. Amen. Ngicela ukuthandaza namhlanje, uthandazela iinkosi zakho. Uthandaza namhlanje, uthandazela amandla okuqhubeka. Uthandaza namhlanje, uthandazela amandla onganikezeli. Uthandaza namhlanje uthi Lord, I need my goals. Ufuna injongo zakho. Uthi lo makazasekise imingqondo yakho. Ngicela ukuthandaza right now, thandaza egameni likaYesu, thandaza ungayeki, thandaza ngegama likaYesu, thandaza egameni likaYesu, thandaza egameni lenkosi Yesu. Thandaza right now. Thandaza nomthandazo. Ukuthandaza wathi wadiba nguwo. Umhlawumbe nomthandazo uthandazile wapheleleka wachafa uyeka. Ngicela uvuse namhlanje, uvuse uphambe Nkosi. Uvuse.